Aphrangsi ilitum aphan kapajok abang Hemphu Jisu aphan neli chorolo lapen nangtum kadokave aphan ta chorolo, neli along Arnam alam nang-arjudun apot nanglitum kadokave along Arnam ahirjume padonang. Pini neli nanglitum pen kachethan ponji alam ke lahelo. Arnam ke komatlo lapen Arnam ke kosonlo, laso aphuthak le chethan ponlonang. Ilitum labangso pirthe along langdamlote Arnam puke dopik. Lasi adet tin akhei tin along ta amethang methang Arnam dorep. Lapen aron ta kaprek kaprek, ajutang ta akaprek kaprek do. Lasi la aron ateng, ajutang ateng si monit atum amethang methang Arnam ta chibi ponreplo. Lasi la monit atum kachipu do, lake bang Arnam, ilitum Arnam kali, lake ilitum akhei along, ajutang along thangta kacherap ave. Lake bang adet Arnam, lason kipu atum do. Bonta Arnam ke indunat, lapen Arnam monit aphan kapinchong ke ajutang ave, monit pu anchot. Lasi dak Bible along ta toklo. Kecheng angdengpi 1, angdengso 26 along. Anke Arnam pulo, itum e-arji ateng thot monit pinchong lonang. Itum ason thot lapen latum ta lo alang a-ok aphuthak, lapen kangjar avo atum aphuthak, lapen pi atum aphuthak, lapen pirthe adang aphuthak, lapen pirthe athak keklimjam, kebi kethe an aphuthak, latum papangri lonang. Lasi dak Arnam kipu ke, itum monit pinchong lonang, lapen latum kadokave aphuthak papangri lonang, lasonsi Arnam pulo. Arnam ke latum amethang methang ajutang pachibira, ajutang ateng pen amethang methang Arnam aphan papadongrep nang pule kipu kali. Pima Arnam ke indunat, lake neli le kipu alam kali, lake ilitum aphan Bible along pensi nangpachinilo. Lasi ilitum Bible along langpon thusinang. 1 Timothy angdengpi 2, angdengso 4 pen 5 an. Dak pulo, kadokave monit ta kejok kelongji lapen ahok alam kachiniji si Arnam aning hanglo. Thangbak ma Arnam ke indunat, lapen Arnam lapen monit angbong kedo abang ta indunat. Labangso amonit ke Jisu Khristo helo. Lasi dak kipu ke lahelo. Arnam monit atum aphan kapajokji lapen ahok alam kapachiniji si aning hanglo. Pima Soitan monit atum aphan pamanghusi ahok alam pachininedetlo. Arnam ke indunat, bonta Soitan ke monit atum aphan Arnam ke do-o pusi pachinilo. Lasi la indunat Arnam ke komatlone, la monit atum chininedetlo. Lasi Arnam Jisu aphan pirthe nangtoisi la ahok alam monit atum aphan nangpachinilo. Lasi Jisu pen pete baduta ahok alam chini un-e. Pima Arnam lapen monit angbong kedo abang ke Jisu anchot. Lasi Jisu ta pulo. Dak Bible along langponnon. John angdengpi 14 angdengso 6 along. Jisu pulo, ne helo tovar, ahok lapen chethe, ne pen pete baduta Po along dam un-e. Lasonsi Jisu pulo. Pima Jisu helo ahok alam kethan abang lapen ahok atovar kejapon abang. Lasi Jisu pen akaprek Arnam atum an ke monit atum aphan ahok alam thanthe. Latum ke monit atum aphan thanthap thanphru, paklemthap paklemphru. Pima latum ke monit atum aphan kapamanghu lok akamsi keklem. Latum kosonlo monit atum aphan kapamanghu, ilitum langdam sinang. Neli akaprek adet Arnam aphan ke jongdamdetlo. Dak India adet along kedo Arnam aphansi jongdampo. Pima ilitum ke India adet alongsi kedo apot. Lasi ilitum dak India adet along langdamlote Arnam puke ke-ongnei adimlo. Lasi ilitum Hindu dhorom along pen langdamlote Arnam puke 33 crore an do. La 33 crore puke Karbi pen ko-anlone kipuji. Jongsi nanglitum chini pulote neliphan comment along nangthantha. Lapen ke la Hindi pen ke 33 koti pusi pulo. Lasi 33 koti devi devta pusi pulo. Lapen ke la 33 koti devi devta angbong pen akethenei ke Shiv pusi pulo. Bholenath puta pu, lapen ke Shankardev puta pudet. Lasi Shiv aphan ke Mahadev pusi pulo. Mane kethenei Arnam, mate jakong kethe Arnam pu aphansi kipudamlo. Lasi India adet along ke Shiv aphan kardom atum ta do. Lasi Shiv amondir ta dopik. Ilitum India adet angbong nahok le dam sitame Shiv mondir ke thekdam longvekji. Bonta Shiv a-ot adur kosonlo ilitum langdam sinang. Shiv ke araki ahormu ta chodet. Lasi Shiv apuja ahut ke bahang ta mongdet. Bahang ta chodet. La bahang ke drugs asonlo. Lapen ke la Shiv ke ame kalangno ta do. Lasi Mohini pu aning sopi aphan cholangremdetlo. Pima Mohini ke arje mepik. Lasi Shiv ke amek chobonloklo. Lake neli kaningje thap kapinrem thap alam kali. Hindu adhorom akitap along amatsi ketok, Shiv Puran pu akitap alongsi ketok. Lapen ke YouTube along ta nangtum search tame theklongji. Shiv Rape Mohini pu toknon theklongpo. La-an chok ta kalilang, Shiv ke monit atum aphan amethang a-ok kangduk anta papardom laplo. Neli ke alam kethan anta ingho chikilikdetlo. Bonta ahok alam apotsi neli than nangkoklo. Lasi la Shivling pu ke Shiv a-ok kangduk aphansi kipudam. Lake neli le kapachaponthap kaningjethap alam kali. Lake Ling Puran pu Hindu adhorom akitap alongsi ketok. Lapen ke nanglitum Google along le la Shivling kopilo pu search sitame longponji. Lapen ke nanglitum Shiv Mondir along ta thekponlongji. La Shiv akumlin athengno le kapachonlun ke ajat ta kalilo. Shiv a-ok kangduklo. Bonta monit atum hadak si gakhir dungji lapen ke mirwarsi ardom hurji. Penang Hindu akorte ingjir atum ke netum Arnam aphansi nangsorsa piveret, netum adhorom aphansi nangkapinrem pu matha tahai. Bonta lake ahok alam. Lapen ke la Shivling pu kosonsi keplang ma, mate Shiv a-ok kangduk kosonsi kemitpet ma, laso alam ke neli ke thanponpetlo. Bonta nanglitum Google along lapen ke YouTube along search lote longponji. Neli ke nanglitum aphan nangpachiniji aphansi nangkethanponchot. Pima soitan monit atum aphan ahok Arnam aphan kapachininedetji aphansi pardomthap pardomphrulo lapen paklemthap paklemphrulo. Lasi monit atum ta manghudunsi ardomthap ardomphrulo. Manghu asonte Shiv a-ok kangduk aphan ke ardomdedetji apotlo. Nanglitum Shiv Mondir along langdam tame Shiv a-ok kangduk aphan kardom atum dopik, lake soitansi kapamanghu apotlo. Lasi la Shiv a-ok adur ke kosonlo ilitum chinilo. Tangte lason atum aphan ke Arnam pusi pupo ma mate kopisi kipuji, lake nanglitum le mathadetnon. Lasi Arnam pu aling le kardomdun veret nangji kali. Bonta ahok Arnam ma kalima la matha parsikdun nangji. Lasi ilitum ahok Arnam aphansi chongvai nangji. Pima ilitum Arnam aphan kardom ke ekarjongsi kachehodailo. Lasi ahok he Arnam aphan jongsi ardom rong pulote ilitum ekarjong ke Arnam along ledundetlo. Ha meherangsi dam nangkokpo. Neli isi kapangbar alam pen nangthanpo. Nanglitum angbong komane bank along loan kachohang damtang atum do tahailo. Nanglitum chiniji, lasi la bank along loan kachohang ke ne loan ke-enji, nephan loan nangpi nangji pule nangpu sitame, bo amat ke nangphan loan nangpipe. Nang document nanghangji, nang kodaksi kedo, kopisi keklem, lapen ke nang koson amonitlo pu lang peme pensi loan ta nangpiji. Pu thangbak be ke nangpithapthe. Lasonthotsi ilitum Arnam aphan kachongvai ta lang pame pensi kroidun nangji. Arnam pu aling le kroidun tongveret ta heno. Pima laso pirthe along ke Arnam pu kachekrong thap atum dopik. Bonta laso angbong pensi ilitum ahok Arnam aphan ridun nangji. Tangte kosonsi ilitum ahok Arnam aphan kiripo lapen kachinipo, laso aputhak chethanponthu sinang. Arnam ke ingthirpik lapen Arnam along ke kangthirthe thangta ave. Pima Arnam ke choklim, kechokche thangta ave. Lasi Arnam aphan ke baduta hili un-e lapen ke Arnam ke chokche pu baduta pu un-e. Pima Arnam ke kechoklim abang. Lasi la kechoklim abang helo Arnam lo. Hala ajakong do pu aling le Arnam kali. Soitan atum ta ajakong kedo. Tangte la kechoklim Arnam ke komatlo? Lasi ilitum langdam nangji. Lasi ilitum Bible along le langponlonang. Pima Bible alongsi ilitum aphan kadokave alam nangpachinilaplo. Lasi la kechoklim Arnam komat ma pulote lake Hemphu Jisu helo. Lasi penang atum matha tahai, lake bang akhei Arnam, lake bang akhei alongsi kedam. Ilitum akhei along le kevang kali pusi mathaji. Lasonsi akhei tin ta kachipu do. Jisu amahang kethek ke Israel akhei along. Kopisi Jisu Israel akhei along amahang kethek pulote, halaso pirthe kangduk ahut monit atum Arnam aphan rere. Aning kehang alingsi klemlo, lapen aning kehang aling aphansi Arnam ahoksi ardomthap ardomphrulo, lapen klemthap klemphrulo. Bonta Israel aso atum anchot Arnam aphan keri, lapen Arnam aphan kekroi ke. Lasi Arnam Israel aso atum pen ajoksi pirthe vangsi monit nangcheplanglo. Pima ilitum monit atum kevirvedetji aphan lapen kejut un-e achethe kelongji aphansi Jisu pirthe vanglo. Lasi dak Bible along pulo, John angdengpi 3 angdengso 16 along. Pima Arnam pirthe aphan lapu-an kanghon, sopo aphan kekroi atum an baduta kevirvedetji, bonta kejut un-e achethe kelongji aphan alangli amethang sopo poi pumpet ta chipidetlo. Lasonsi dak Bible along pulo. Lapen komane matha tahai, la Jisu aphan ne sopo pu kipu abang ke komat Arnam lo pu. Lake Jehovah lo, lapen Jehovah aphan ke Po Arnam pusi pulo. Lapen ke la Po Arnam ke Jisu amat lo. Jisu ke Arnam alam, lapen lamsi monit nangcheplanglo. Dak Bible along ta toklo. John angdengpi 1, angdengso 1 pen 5 an, dak pulo. Arnam sining pirthe pinchongche ako lam dolo. Lam Arnam along dolo, Lapen lam Arnam lo. Kechengsi ahut penta lam Arnam along dolo. Alangli pen ajoksi Arnam kadokave pinchonglo. Alangli pen pepin ke isinat ta pinchongchedetlo. Kapinchong tang an lam pensi chethe longlo. Lapen labangso chethe ke monit atum akathe-anglo. Kathe-ang kangting angbong turdanglo lapen kangting laphan kaita hai un-edetlo. Lasi dak kepu ke lahelo, Arnam sining pirthe pinchongche ako penta lam ke Arnam along dolo. Laso alam pensi Arnam kadokave pinchonglo. Lapen la lam ke kejut un-e pin achethelo. Lasi Jisu ta pulo, ne helo chethe. Lasi la Jisu aphan kekroi atum ansi kejut un-e pin achethe longchotji. Pima Jisu ke Arnam alam lo, lapen Arnam alam kekroi pensi kejut un-e pin achethe longchotji. Pirthe alam kekroi pen ke kejut un-e pin achethe long un-e. Lapen ke Jisu ke kathe-ang lo. Laso kathe-ang ke ilitum monit atum aphansi nangpeturlo, pima ilitum monit atum kamanghuhedetji aphan lo. Lasi Jisu pulo, John angdengpi 8 angdeng 12 along, ne helo pirthe akathe-ang, ne along nangkedunkri abang ke chethe akathe-ang longji. Lapen alangli kangting angbong jonghe sita damdedetji. Lasonsi Jisu ke kipu. Pima Jisu aphan kekroithip pen kedo atum aphan an ke baduta pamanghu un-e. Lasi la Jisu helo ahok Arnam lo. Jisu helo ahok atovar nangkejapon abang. Pima Jisu helo kechoklim Arnam lo. Lasi Jisu aphan ke baduta hili un-e. Jisu keklem akam chokchelang, lam kaningje chokchelang pu baduta hilidun un-e. Pima Jisu helo kechoklim Arnam lo. Lasi nanglitum angbong komane Jisu keklem akam chokchelang, lapen lam kaningje chokchelang pu pu unji ma? Pu un-e. Pima Jisu helo kechoklim abang, lapen kechoklim Arnam lo. Lasi Jisu aphan ke baduta hili un-e. Bonta akaprek kaprek adhorom along Arnam atum aphan ke hilidun un. Pima halatum ke kechoklim kali, lapen ahok Arnam kalidet apotlo. Kachekrong thap Arnam chot lapen monit atum aphan nangkapamanghu chot, nangkapachobai chot, ahok Arnam kali. Pima Arnam ke kangthirdet abang lapen kechoklim abang. Lasi Jisu helo ahok Arnam ke, pima Jisu ke ingthir-et lapen choklim. Lasi Jisu kethan tekang alam lapen keklem akam an ke choklim. Baduta chokche pu hilidun un-e. Bonta Shiv ke mek langno lapen araki ahormu kecho abang lo. Lapen ke Shiv ke la-an lo monit atum aphan nangkapamanghu. Amethang ok kangduk an ta papardom laplo. Lapen ke Krishna aphan le langdam sitame, lata mek langno lapen kachonghu abang lo. Lake ne kapinrem ta kali, kiputot ta kali. Nangtum chiniji, Krishna ke korjang atum lang kachingdo ahut ta ape ri inghup kipon lap titi. Lake mek langno akam lo, lapen ke chonghu ta chonghudet. Lasi Hindu adhorom along ke kachonghu arni pu ta do. Pima Krishna ke chonghudet apotlo. Lasi neli video komane Jisu aphan kachinine lang lapen kekroikre lang akorte ingjir atum lang pulote, neli nanglitum aphan nangkipu kangtung ke lahelo. Nanglitum adhorom along Arnam atum nanglitum aphan kopi ahikha si nangkipi tekanglo ma, lapen kopisi keklem tekanglo ma, la langdam pame tha. Lapen Hemphu Jisu kethan alam lapen keklem akam pen pangbar ra matha parsik tha. Anke nanglitum komatsi ahok Arnam ma pu chinipo. Pima Arnam ke kangthir apar kangthir lapen kechoklim abang lo. Lasi nanglitum matha parsik dam tha. Neli nangchiningrilo. Lapen ke nanglitum ahok Arnam aphan le ardom non. Ahok he kachobai Arnam aphan ke ardom nangnelo. Pima la ahok he kachobai Arnam atum aphan an ke mo kangsai arni ha meherang varlapji. Lapen latum aphan kardom lapen kekroi atum aphan anta ha meherang vardun lappo. Lasi non apor kedo ako le ahok Arnam aphan kroidun non. Mo apor damjui aphi ke nangning chiruipo pusitame nangphan apor nangpipelo. Lasi halaso ahutsi nangning chi-oiji. Neli dhorom alam, jutang alam, mate khei alam le kethan kali, bonta ahok Arnam komatlo, laso alam kapachiniji aphansi kethan. Pima ilitum ahok Arnam aphansi kroi nangji lapen ardomdun nangji. Thangbak be phuri phora Arnam atum aphan ke ardomdun nangne. Lahei Arnam atum ke monit aphan nangkapamanghu chot lapen nangkachongthui chot. Lasi ahok Arnam aphansi ri nangji lapen ardom nangji. Lasi pini la Arnam ke komatlo lapen Arnam ke kosonlo pu aphuthak ke neli la-ansi thanpon chotlo. Kethan lapen karju atum aphuthak Arnam akajinso lapen ahirjume padonang. Amen.